Drama Factory mempersembahkan Peter Pan dan kue yang hilang. Di sebuah negeri yang damai, dalam sebuah desa yang damai, tinggallah sebuah keluarga yang terdiri dari 3 bersaudara. Anak pertama bernama Eve. Namaku Eve. Sah, sah, sah. Anak kedua bernama Jill. Namaku Jill. Ye, ye, ye. Dan anak ketiga bernama Vanka. Namaku Vanka. Yes, yes, yes. Ketiga bersaudara ini tidak pernah berdamai. Suatu hari, mama mereka membuatkan kue stroberi yang besar untuk dimakan bersama di hari Natal. Namun, keesokan paginya, kue itu hilang. Hilang, kuenya hilang. Tidak, itu kan kado Natal kita. Pasti kamu yang ambil kan? Kamu yang ngambil. Kamu lagi, kamu lagi, kamu lagi. Gak pergi, pergi. Namaku Peter. Namaku Pan. Kami adalah Peter Pan. Kami tahu di mana kue kalian. Ayo ikut kami. Pakai ini. Ten. Nine. Eight. Seven. Six. Five. Four. Three. Peter Pan membawa mereka terbang ke sebuah negeri yang asing. Tampak sebuah kapal dengan bendera bajak laut terbang di sebelah mereka. Peter Pan dan 3 bersaudara segera bersembunyi. Para bajak laut itu tampak galak dan menyeramkan. Mereka bernama Naila. Naila,
Luigi. Luigi. Maureen. Maureen. Kai. Kai. Charlotte. Charlotte. Adeline. Adeline. Ronan. Ronan. Dan Anya. Anya. On the sea, set the sail and heave, oh, adventure is for me. Searching for the treasure hidden well, on the secret treasure map, a tale I'll never tell. All say arr and sail the open sea, hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Hey, hey, ho, windward or to lee, hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Next marks the spot, so deep. So dig, dig, dig. On the run, escape is what we'll do. Now we have the booty and I, a mighty crew. Man your guns, the Kraken's on the way. Load your cannon well, lads, and wait until I say. All say arr and sail the open sea. Hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Tiba-tiba, Jill bersin sangat keras. Para bajak laut terkejut. Ada monster! Sembunyi! Setelah berhasil melarikan diri dari tembakan meriam bajak laut, tibalah mereka di sebuah lembah yang dihuni para unicorn. Unicorn, unicorn satu tandu. Unicorn, unicorn satu suku. Unicorn, unicorn, satu ibu, bersatu unicorn. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga juga, suka berlomba adu tenaga.
kuat seperti baja dan tangguh bagai naga, namun berhati lembut dan besar jiwa. Unicorn satu tanduk, unicorn satu suku, unicorn satu ibu, bersatu unicorn. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga, juga suka berlomba adu tenaga. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga, namun berhati lembut dan besar jiwa. Unicorn satu tanduk, unicorn satu suku, unicorn satu ibu, bersatu unicorn. Tapi para unicorn tampak murung. Naomi, Layla, Selim, Fanya. Unicorn, apakah kalian melihat kue strawberry kami? Dicuri sama peri kelinci. Ayo ikuti kami. Unicorn membawa mereka ke sebuah pulau yang dihuni kelinci-kelinci yang lucu. Tidak ada satupun peri di situ. Tiba-tiba, Peter Pan memberi kelinci-kelinci itu buah stroberi. Seketika, mereka berubah menjadi peri-peri yang cantik. Aku peri Ara. Aku peri Nadine. Strawberry, strawberry, enak sekali. Strawberry, strawberry, segar sekali. Strawberry.
Jadi kalian yang mencuri kue strawberry kami? Iya, kami gak pernah dapat kado Natal. Jadi kami ambil kue kalian. Maafin kami ya. Ternyata para unicorn dan peri kelinci mencuri kue karena mereka tidak mendapat kado Natal. Mendengar hal itu, Eve, Jill, dan Vanka jadi merasa iba. Ternyata banyak anak yang tidak dapat kado Natal. Tapi kita malah bertengkar. Aku menyesal. Maafin aku ya, Eve. Maafin aku ya, Jill. Maafin aku ya, Vanka. Kue itu untuk kalian aja, tapi berbagi ya. Terima kasih. Ayo bagi kue ini untuk para bajak laut. Oh, kue. Kami punya banyak. Akhirnya mereka berdamai. Hari itu mereka semua belajar sukacita Natal. Ternyata jauh lebih menyenangkan memberi dan berbagi daripada menerima hadiah. Yuk kita bagikan damai Natal kepada semua orang. Selamat Natal dan Tahun Baru. Desa yang damai, tinggallah sebuah keluarga yang terdiri dari 3 bersaudara. Anak pertama bernama Eve. Namaku Eve. Sah, sah, sah. Anak kedua bernama Jill. Namaku Jill. Yeah, yeah, yeah. Dan anak ketiga bernama Vanka. Namaku Vanka. Yes, yes, yes. Ketiga bersaudara ini tidak pernah berdamai. Suatu hari, mama mereka membuatkan kue stroberi yang besar untuk dimakan bersama di hari Natal. Namun, keesokan paginya, kue itu hilang. Hilang, kuenya hilang. Tidak, itu kan kado Natal kita. Pasti kamu yang ambil kan? Kamu yang ngambil. Kamu lagi gak pergi-pergi. Siapa kalian?
Namaku Peter. Namaku Pen. Kami adalah Peter Pan. Kami tahu di mana kue kalian. Ayo ikut kami pakai ini. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Membawa mereka terbang ke sebuah negeri yang asing. Tampak sebuah kapal dengan bendera bajak laut terbang di sebelah mereka. Peter Pan dan tiga bersaudara segera bersembunyi. Bajak laut itu tampak galak dan menyeramkan. Mereka bernama Naila. Naila! Luigi. Luigi. Maureen. Maureen! Kai. Kai! Charlotte. Charlotte. Adeline. Adeline. Ronan. Ronan. Carol. Carol. Dan Charlotte. Hidden well on the secret treasure map, a tale I'll never tell. I'll say arr and sail the open sea, hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Hey, hey, ho, windward or to lee, hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Next marks the spot, so dig, dig, dig. So dig, dig, dig. On the run, escape is what we'll do. Now we have the booty and I, a mighty crew. Man your guns, the Kraken's on the way. Load your cannon well, lads, and wait until I say. I'll say arr and sail the open sea. Hoist the Jolly Roger and a pirate you shall be. Jolly Roger and a pirate you shall be.
shall be. Tiba-tiba, Jill bersin sangat keras. Acuh! Para bajak laut terkejut. Ada monster! Sembunyi! Setelah berhasil melarikan diri dari tembakan meriam bajak laut, tibalah mereka di sebuah lembah yang dihuni para unicorn. Unicorn, unicorn satu tandu, unicorn, unicorn satu suku, unicorn, unicorn satu ibu, bersatu unicorn. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga juga, suka berlomba adu tenaga. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga, namun berhati lembut dan besar jiwa. Unicorn, unicorn satu tandu, unicorn, unicorn satu suku, unicorn, unicorn satu ibu, bersatu unicorn. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga juga, suka berlomba adu tenaga. Kuat seperti baja dan tangguh bagai naga, namun berhati lembut dan besar jiwa. Unicorn, unicorn satu tandu, unicorn, unicorn satu suku, unicorn, unicorn satu ibu, bersatu unicorn. Tapi para unicorn tampak murung. Unicorn, apakah kalian melihat kue strawberry kami? Dicuri sama peri kelinci. Ayo ikuti kami. Unicorn membawa mereka ke sebuah pulau yang dihuni kelinci-kelinci yang lucu. Tidak ada satupun peri di situ. Tiba-tiba, Peter Pan memberi kelinci-kelinci itu buah stroberi. Seketika,
mereka berubah menjadi peri-peri yang cantik. Aku peri Ara. Aku peri Nadine. Strawberry, strawberry, enak sekali. Strawberry, strawberry, segar sekali. Strawberry, strawberry, perutku lapar sekali. Para narapawa, strawberry, strawberry, enak sekali. Mereka tidak mendapat kado Natal. Mendengar hal itu, Eve, Jill, dan Vanka jadi merasa iba. Ternyata banyak anak yang tidak dapat kado Natal. Tapi kita malah bertengkar. Aku menyesal. Maafin aku ya, Eve. Maafin aku ya, Jill. Maafin aku ya, Vanka. Kue itu untuk kalian aja, tapi berbagi ya. Terima kasih. Ayo bagi kue ini untuk para bajak laut. Oh, kue. Kami punya banyak. Pada diriku, pada
mereka berdamai. Hari itu mereka semua belajar sukacita Natal. Ternyata jauh lebih menyenangkan memberi dan berbagi daripada menerima hadiah. Yuk kita bagikan damai Natal kepada semua orang. Selamat Natal dan Tahun Baru.